kuvuga bride rero kuba ari kugira ngo abantu bunguruke babone ko hari ibintu bigoye kuko urugo urashobora gushika ukaba depeyizera papa savuze mu kiganiro kubera wabuze umuntu numwe usanga nyine hari ibintu biko biragucanga nico rero bride igira mugabo mu nyuma muri minsi naho uvuga ahubwo bagira bazigabanije hajemwe ubuhimbiri ngo bajya amakado barayarogerako abakobwa bakagira ubwoba ubu nta makado bagira envelope ikwiye bagatumamo envelope akazokwimenya urumva hajemwe ibindi bintu satani yabivyonza ariko bride ni ikintu kiryoshe cyane rwose bakunzi ba Axia Vibes TV iteka ryanje iteka ryawe iteka ryacu Vibes TV kwemera ko byari ubuzima ndabaramukije cyane amahoro bose amahoro inkumbu amahoro tubonanye uno munsi turagarutse jewe inamahoro na Deje na Josiane Imana ariyo yego uheruka twari twabaganiriye bijanye na social ibanza dukora mu gihugu wacu tuvuga tuti ni gute tubera umuzigo ni gute twoshobora kuziparticipamwo neza kuzitunganya neza ataho turemereye atano vyononeye no musi rero twari twiyumviriye tuti mu manza zihari ubunye sinzi ko nokwita urubanza ariko ni nk'urubanza nyene iyo abantu bakoranye abantu bakoranye barenga 2-3 bakaba bafise ico kunywa rimwe na rimwe n'ico gufungura n'ijambo bavuga ruba rubaye urubanza sivyo rero hari ikintu ca bride show mbega bride show mu kirundi twovuga ko ari gusezera umukobwa agira gende sinzi ariko nibaza ko hari hotel mu makomantere muzoka dushiriremo hari hotel igene bafasha umukobwa agira gende kwitegura mbega none ga Josiane ibyo bintu bya bride show no musi birahari n'ivyo urabona twebwe twe nawe turi mu runganwe rumwe nibaza kera hari ukuntu bahora babigira ariko no musi hari ukuntu bitunganywa no musi mbega no musi tubikora gute bikorwa gute nkuko yarabivuze na Deje bride show ni umunsi mukuru basigaye bagira umukobwa ari mu kugira mariage hama akenshi babigira surprise atabizi baramutegurira bakabitegura abakobwa ba mama dabora babitegura ni bandi kenshi bitegura abatante abakuzini mama wiwe agihari nyina bo senge abo bose b'igitsina gore bamuri hafi n'abagenzi biwe bose bakaja hamwe hama bakavugana ingene bazomutegura uwo munsi bagatora itariki bakaca bategura n'amakado bazomuha akenshi babigira ari mu kugira mariage bakaca bategura n'amakado bazomuha uwo munsi bakongera bagategura umuntu aza kumuha nk'inyigisho z'ivyo mu rugo yego rero harajamo byinshi barasangira agafanta bararya gato hakazana photographe bibaye ngombwa n'ivyo hama amakado baba bamuhaye bashira hamwe bose amafaranga bakaja inama ati twogura iki ni cyadafise cyangwa ikicomugirira akamaro sinzi ko nibaza ko ari uko nuko muranda bibona antuka henshi nuko babigira haraho usanga nyuma yo kugura ivyo byose bamaze kwibura cyangwa bagize bagaca bavuganira rero ati tuvugane twambaye gute tunaenda kibagire ngereje nawe no musi umenga turafise bride show hava tujamwe na faut pas négliger barakavugana nimba ari bitenge nimba ari couleur ni nimba ari ntumbazi baravugana ugasanga baraberewe hariyo nabashira kwa gashugwaha abandi bakagashira ku ikanzu hariyo nabagira decor nziza aho baza kwakira yego jaune doré urayibona na noir nyene bakabashiteko amashugwe basanga bari ku mwanya gose ivyo rero navyo twari tuvyibagiye
akahuzi ko kwambara uwo munsi nta bintu byo kuza kujaganya nimba ku ikanzu muje w'igitenge mu mutwe kugira vyerekane ko ari abamama bari yaranje nyene babigenza mugabo ugasanga yego hanyuma jewe hariho ikintu bavuze mugabo je simanda kibona jewe pour préciser jewe simaze kuja mu bradeshow menshi ruri mu manza ndakunda kwitaba kenshi banumva nyene sinzi ukurumba numva mugabo ni imanza najamwo kenshi ndamaze kuja jewe mwigisha nawe ntazi barampamagara ndamaze kuja hake vrema ariko hariho aho mpora mbona aho hake maze kuja uwo muntu wavuze ngo ahora aza kwigisha ukuntu byo mu rugo ntaho ndabona andi kano bamaze kuyibona nk'ahantu nka habiri gusa muho maze kuja rero nkavuga nti none l'objectif principal y'urwo rubanza kugira ngo turutahure ko rukwiye cyangwa ko rudakwiye ni iyihe iya mbere bakibitangura jewe nibaza yuko ndi mu barundi kazi baba baragiriye bride ni bwa mbere none kumaze imyaka myinshi yego vrema umaze imyaka ingana 14 jewe vrema grand sœur aragahezagirwa yarangiriye ako kantu wowe nuko ufite mu grand sœur mu diaspora nibaza ko ari ico yabanje kuzana video aranyereka umukobwa babigiriye ngo wabonye gute niyo byo birateza bamuryoheye iki acarabona ko ndabikunda iyo groupe naba ndayishimira basha barankore bride batagira WhatsApp bari aranja ngo rero uwo munsi jewe wari umunsi wo kumpa amakado y'ibintu nari nsikaje umva ni ganse muri amarene muri abakuzi bose barazi ibintu nsikaje kandi rero jewe harimo n'abahungu yego aho dusenga nabo bari bahari ntibyagize abakobwa gusa hama agaspecialite nuko jewe baransengeye ayo makado yari ngaho abamama bakuze abagenzi banje nkatangara ingene babimenye hama baca baransengeye nta by'impanuro birebi urapfukamye ngaho barakwita yego vrema d'abord ninjiye bari muri louange yego cyane umwe yaraje ku irembo nibiki mwebwe ku yumva marene ibinye uratwagohenda ampenda nyene ti yambwiye ngo tugende kwa mukuru wawe hari ibintu tubeza kuvugana jewe sinjayo nawe yari yaranyirukanye yambwiye ngo nusyo kuza ngaha wewe ngo umbere ngo ugira wigire ku mugabo kubwira bategure worohewe kandi marene yambwira ngo ni ibintu tugiye kuvugana bwa nyuma ndushe vraiment mvuye mu nama ya nyuma y'urubanza ndushe ndagenda ngenda mubahiriza nshise rero numva louange byari bidashaka shika muri louange mukuru wanje shavuga ijambo rugato batetse amakado ngayo baca barazana rero umwe wese iyo yazanye ashiraho byari byogoshe rero no munsi mu nyuma niho binjijemo akanongo ati yamara ibyoza biraba umunsi w'amakado no kurya no kunywa reka dushiremo ako kantu k'umuntu ari bwigishe kandi ngira nibutsa abantu bride ntihiga ujya agiye kurongorwa gusa hariga nabo bakobwa b'inyuma yiwe hariga n'abamama nabo basanzwe bari mu rugo évidemment rega nta mumenya byose ubuzima n'ishuri tutera twiga bishasha nico gituma rero jewe nkeka amaze kuja muri nyinshi kubera sanzwe ndavyigisha benshi barampamagara kugira ngo tubandanye izo nyigisho benshi barampamagara kugira tubandanye izo nyigisho kandi haba hariho n'abandi uravuga sijimwe wundi akavuga iyindi undi akavuga iyindi biba biryoshe ariko none jewe hariho akantu kakwise mu mutwe mvuze nti none jota imyaka je tumaranye kandi siniki kuva ya myaka twiga muri kaminuza ya jota jewe maze imyaka 11 ngiye muri 11 mu rugo jewe ata munsi n'umwe uranyigisha aje isigere guhugurwa rero dufata hagiyemwe amabibi mu bantu bose bakeneye guhanura ndetse ndimo warabonye ko ibyo bintu byose wigisha wibagira warabyibagiye nta kintu nibagiye impanuro mpaye cyane n'iby'imigambi n'ibyo kwiyungunganya iyo kandi ndiko ndayikurikiza ijana ku ijana imana ishimwe ndiko ndayikurikiza mugabe byo mu rugo ibyo bintu bindi mbega hajya ho umukobwa agira ati kubaka ndabyumse neza nduka nta muntu yigeze anyicarika urumva ngo nibi na none vrema bikira Mariya mawe niwe ngendako bikira Mariya mawe niwe ngenda
niwe twabivuga ibyo bintu wenyine jere nkavuga nti none kugira ngo umukobwa akuze agende mu bigero byo kuja mu rugo ikindi kintu akenera kuyigishwa n'iki arabikenera byinshi ntagushimye oya vuga then harubwire nk'amateme nk'ata cankane icambere na mbere nibyo uvuga wewe ngo mama mari wewe waratomboye warafise abagenzi bagize mariage imbere yawe ntabahari yego barahari na de wewe wararama kenshi ego wewe warafasha mu manza ego hariyo rero abantu ivyo bintu baba batazi niyo bito ugasanga ntabana muri famille aripangiye bibera mu kazu kabo n'abandi bakobwa hariyo ubuzima bwo mu mafamiye atazi mugabo kumbure wewe Imana yarakugiriye akantu uraba muri famille hariyo comportement zimwe wabonye umumama ngene yifata hama iruhande yaho muri za foyer de charité ntiwakurikirana Samaye Severance aho rero jewe aho niho hankujije Semaine mbewe ntitweze duhurira Semaine mu hantu hangaburiye jewe hankujije hariho bwa mbere foyer de charité simuzi twe muri paroisse cathédrale Regina Mundi kinini hanyuma muri foyer de charité hanyuma muri chemin neuf ikindi gihe kinini cyane kuva mpejeje première gushika nje mu rugo nariko developera muri chemin neuf ivyo rero ni inyigisho nyinshi nagize Tobias aha voilà nagize Tobias aha yari formation ku batayizi yari formation Tobias aha sinzi uko ikiba ubu baragira kana fiance baragira kana fiance muri chemin neuf aho mugenda mujanye n'umufiance wawe hanyuma bakabigisha bitandukanye bijanye n'urugo bakabategura mu mpande zose kote affectif yarakwemeye mujane ego twaramaze umwaka wose twitegura muri Tobias aha hambavu rero y'inyigisho twagize na patiri Inyasi nkuru nziza ndamutahije ntabwo atagize inyigisho yatugirishije na suivi y'imbere yuko tugira ubugeni n'inyuma yaho tubugiriye hanyuma rero heza turubaka novuga nti twame ahantekere bagari naho urafise rero utuntu wizi urafise utuntu wari ufise mugabo umenye ko hari abataja muri Chemin Furazi ko twagenda turi bake hariyo abatagiriwe bakwe ngo bamenyane na Padiri Inyasi yadukurikiranye kuva muri fiança yacu akadushikana mu rugo musaseredoti cyangwa pastor bafise abakurikirana bariho abo rero nibo aba bari hafi bavuga tujya muntu yarakeneye inyigisho itsinitse yarakeneye kumva ibinibi hama nagira nisigure ko iyo myaka we wamaze ntakwigishije jewe natanguye gufata umugambi wo kwigisha kuri 5 ans de mariage ko navuga nti ibyo byose reka manze njeyo mbanze ndabe nze mvuga ibintu nabonye Imana yari yampeze agi nari mvyaye kabiri ndavuga nti kameme kabiri uba wabonye utuntu ushobora kuvuga nta umuntu aguma yiga hama rero nico nagira ndakubwire wewe wararonse ibintu byeye rero hari ababibura no mu mabride turabivuga ati yamara egera hariya egere community egera bariya nimuje gusenga kugira ngo bagende barabafasha hama ikindi naco na deje mwajya amagroupe twarimwo muri university naho nyene harimwo abadutanze kurongo kandi urabona twamwe dukunda nabo nico twogishima Imana ico rero urumva naho akakubakiye ndazi kutigeze ubura bigenda gute bimeze uko bimeze ariko rero hari abantu vraiment usanga no kuguruka atugurutse atonavuga ngabo uwo munsi yumvise ko babivuze ko akantu akaca abiduga nubwo bride rero kuba ari kugira ngo abantu bunguruke babone ko hari ibintu bigoye kuko urugura ashaka gushika ukaba depayizera papa savye mu kiganiro kubera wabuze umuntu numwe usanga nyine hari ibintu biko biragucanga nico rero bride igira mugabo mu nyuma muri minsi naho uvuga ahubwo bagira bazigabanije hajemwe ubuhimbiri ngo bajya amakado barayarogerako abakobwa bakagira ubwoba ubu nta makado bagira envelope ikwiye bagatuma mu envelope akazokwimenya urumva hajemwe ibindi bintu satani yabivyonze ariko bride ni ikintu kiryoshe cyane gose none
burya hari urambwiye byinshi ariko hari ico utanshikiye ndashaka uduhe nk'uturorero dutatu tw'amateme umuntu ashobora kwigira umuntu aba umwigeme agiye kubaka aba akeneye kwigishwa kongererezwa k'ubumenyi. icya mbere na mbere ni uko urabona ko uyu mukobwa aba abayeho wenyine tuvuge guhanja ibintu apana isuku ya generale nko gupanga ibintu mu nzu hariho ukuntu uba ubayeho wenyine we waramenyereye kubipangira mugase twasi muzoba muri de kenshi rero abamama baba bahari barakubwira uwasitisi bw'ingene uyo muntu arajemwo mu buzima bwawe mbega isuku rizoca rigenda gute ico ni cya mbere. Ikindi cya kabiri ni kimwe twigera kuvuga ko turengana ingene upanga hasi ingene upanga programme muhira ingene utanga amahoro muhira kiragoye n'ubu natwe turacyagishaka nawe biragoye cyane ushize biragucanga uvuga ngo no musi turagufungura iki mwijoro dufungura iki cya kibazo umukozi aravuze amakara akora imisi gahe amavuta mbega twumva ntibiza ndiyaje shimira n'abamama bahora baha ama responsibility abana babo bakiri bato natwe hari ahantu nabaye yavuga ati bakoga nimuze mu bigire ntiyabijamwo ukaca rero ukamenyeraho ingene utunganya affect ni organisation y'urugo voilà. Ikindi cya gatatu rero nibagajya bubazi jewe ndabwira abantu hajya naho aba yivugisha ko atari bishasha ibyo kwiba sico kimena bida ko bijya yariyenza gihe ico rero kenshi turagihagarara ko mabride kuko benshi abafise amaide yahariye yo kwirigara ikigwa sanga afise utubazo kenshi rero barabaza n'abamama bariyo bakabaza mbega kubera iki akagenda kurazi ndibuka niyo kuri wanje yaranteye inkuru arambye ati je narongowe ku mugabo akuze gatoyi kunsumba yari afise uwundi mugore mugabo aritaba Imana kintu kuvuga hari ivyo yarazi jewe ntarizi yaranyitegereje arabona ko ubwoba bunyishe nyene mbuzi ico ngira ngo ati ntugira ubwoba tekana ntana mugabo rero hayaba bijamwo vraiment bari zero nivyo tana kimwati cyane n'ibyazi nyene ari ibintu yumva iyo hamaruka usanga wajaganyije nyene urumva rero niyo n'inyigisho hakuru nivyo bigisha cyane ikintu ca education sexuelle ni ikintu kiri primordial kandi ni ikintu gihambaye ikintu ca education sexuelle kandi uheruka twaragize ikiganiro twaraberetse conference yabaye muri Kira Hospital yavuga ibintu bijanye na satisfaction sexuelle mu ngo ama consequences bigira mu rugo no mu kibano muri rusange ni ukuvuga rero ngo hariho ibintu biba bikenewe yuko biba bisanzwe biri nko mu gifuri no kuvuga biri nko mwibanga kandi byobwirijwe kugira basi umuntu akubahuka akakubwiza ukuri ati ibintu bimeze ukuntu mwana ntuzukorere ikosa kandi ntuzugende ugasanga ibintu uravyononye kandi utobwirijwe kuvyonona kandi n'amagara agahamerera nabi neza cyane ndagushimiye rero je nashaka kuvuga none kera kandi ibintu si ibintu bishasha none kera je narumva bavuga ngo wumvize na zirya mbyino za kera zarazivuga ku radio bavuga yuko inasenge wa muntu umukobwa ari mu kuja kuba yaja kwa inasenge akamucira agace akamubwira ngira ngo yamubwira nk'ivyo nyene sinzi aho yageza sinzi bayinasenge bose bamuntu ko baba ari abantu bubahuka bashobora no kuvuga ivyo byose ariko ngo baramurungika bavuga inasenge na de bashaka kuvuga uri poshe mugatari mama wiwe kuko ucumenga mama wawe yaduse akavuga ivyo bintu ti mama ya umenga birateye isoni mu kirundi nyene hari akantu tuguma twibikira mugabo harashobora kuba ari umutante yarashobora kuba ari mwene wabo na nyokuru yarashobora kuba mugabo haba hariho umumama kenshi muri famille zurabe twama dusaba mama bashize amanga hariho umumama ubuzi uyu turamwemera aravyatagura araza kugufasha kaca rero amurungikayo kandi bobo hari n'igihe atamenye ibyo ari byo yumva ngo genda umuramutse akumva aratanguye kumubwira ibyo ukora ati ko nabo nyene babatwara batabizi umunsi baje kubaka batazi umunsi bazogirako wowe kumva ngo ugiye kumuramutsa yamara ugiye kugira ngo abaragutegura
nivyo rero baratora umuntu ashize amanga bazi ko ahora afashe ivyo bintu canke yakuze afise iyo ngabirano uko twese ndufise ingabirano zo kwigisha hama rero akagenda akamwigisha. Hama ikindi naco nuko burya bakera aha mu babanyi mu gihugu kibanyi mu Rwanda ntibakunda kuvuga ngo akarago. Abamama ngo barafise umunsi bicara barasubira bagatera inkuru mbega bimeze gute mbega bagasubira bayita hosiplage bagasubira bakihugura kandi bagasubira bakiga gushasha bimeze gute bigeze he mwese akiyevaluwa mwese akiyevaluwa na kera rero wasanga abagore ku gatumba bicaye bateye inkuru bavuze n'ivyo vyaba birimwo barabiganira mugabo uko twagiye turaja mu mashuri amashuri yaraje abavyeyi baca bararekura ucume ngo bazobibigisha kw'ishuri bamenyerayo byose mugabo hari ivyo tutamenyera kw'ishuri byinshi cyane kandi hariho n'ibitari vyo abana bumvira kw'ishuri wowe ukatutwara ibintu bitari vyo mu mutwe no mu bwenge b'abahungu bumvise ibitari vyo abakobwa bumvise ibitari vyo mushitse imbere rero ugasanga muhuye n'ibibazo kubera ko habuze abo bantu bafata ico kibazo ngo bifate mu ntoki bavuga bati aba bantu barakeneye umuntu ababwira igikorwa n'ikidakorwa. Nivyo rero abavyeyi baciye barekura ukamenga abana bazovyigira kw'ishure hama abavyeyi bize nabo batangura kubura umwanya wo kuganiriza abana ya migoroba y'amadeyade n'ibiki byose bagiye mu manama y'amasosiyasiyo bica birasubira birapfa. Burya hariyo generation vyapfuye nyene noneho hajemwo amagumi igihugu caciyemwo biranka gose unaca yibako hanyuma abimenya ashitse imbere bica biranka biragorana. Ubu rero jewe kuri jewe numva ari vyiza ko bari basuye kukavyura hama mbega kutambagije icatumye numva notangwa kwigisha none nyene ega navyo nyene kwishikira none nyene wowe nk'ubu ko ndakuzi nawe uvuka ubundi uri umuntu wakuriye mu muryango w'umupfasoni nyene wabwirwe kuba ufise abasoni nkanje badamu bose ubu uraja ngaho ukavuga ivyo uvuga none ninde biguhera impamyabushobozi hanyuma kugira utangure habaye bwa mbere kw'ico kibazo ca mbere uremera ko Imana itanga ingabirano atari izi certificate tubona Imana yatanga ingabirano kandi ingabirano ya mbere rero mfise hari ubwoko bwinshi bw'ingabirano nta mutima n'umwe jewe ya mbere nse niyo kwigisha ikintu nzi kugitransmeta kugitanga nkacigisha hama iyindi ntuzeye mfise ni nka passion ndababazwa n'umuntu biriko birananira kandi je nari ndabizi no mukosora kubera iki bimunanira kandi je no mukosora. Ica gatatu rero caciye kigira cane twakuze twumva ngaha mu muji benshi ngo baja mu Buyenzi yewe baja kwiga kunyonga mu Buyenzi kubera iki mu Buyenzi none n'abamizirima gusa bateza kubaka neza. Nca rero nshiramo inguvu kuva ndi mu segonderi narumva nta mukristo none nawe yowe nta mukristo nawe yomenya ivyo bintu formation none nta kuntu twoyironka tutarinze kuja aho hantu rega benshi baje kwatinya batinya bakagenda no kwatinya batinya ko ashaka ko hari imiti mbega kwatinya jewe kugira ngo nyene nce ntangura n'umugenzi yambwiye ati ndagusabye bimwe uhora uvuga tangura kare kuko ugiye urabona ibintu bitabaho uri umukristo urumva kugiye mu bintu bitari tangura nyarutse tangura kuko abana baramerewe nabi nca ntanguriraho rero nca mba motive ndasaba uruhusha uwampaye impamyabushobozi niwo tubahaye ndamusaba uruhusha ndibuka ko yaciye ambaza ngo none urafise ibyo utigisha nca ndamuhasira bisi wereka bwawe nduri seriyeuse wa muntu rero ari gutiye ndamwereka amashapiti sawa yego rero mbona atakibazo umva rero mu mutima ko bigeme mugire muje kubaka mu mutume hama rero icyanjoheye nuko ahubwo mu nyuma ya se n'uwumfasha kuko ari nk'ikupu imaze kubaka hari umupapa yacagiwe ati genda uvugane n'umupapa nkawe hama mu mama kazi
urumva turamuhezagiye cyane monsieur Neko nukuri Imana iguhe umugisha warakoze kutazimya yengabirano ego cyane y'umuvukanye Josiane nukuri kumwankuraja s'encourager dans l'autre iyo mwubakanye umuntu agatera intege uwundi none uretse no kumutera intege gusa ukanamufasha muri ubwo butumwa zinibaza ngo umuhamagara umuntu aba yumvise ni ibintu byiza cyane sinzi cyo kwari ikindi wagira wongereko kugira ngo tuse nk'abasoze rega nongereko bride urabona imara umwanya muto ujya mwanya uranavyumva hari igihe wowe wibonera amakado uza kuverifya ryari sani baguhaye iki ugasanga nturiko uravyumviriza neza nico gituma jewe kenshi mvuga nti naho najaha mu muhinimeho niyashika hariya azobandanye tuvugana kugira ngo umuntu amufashe numva yego kubera ujya mwanya uba ari muto nade birandyohera kubakompanya mpaka bibaruke byose byumve jewe niyisesenge wa benshi jewe ndisenge wa benshi wa masenge twabuze hafi babasenge b'amasoni basijewe mbesenge kandi nkumva ko ndyohewe menye umuntu ageze he bimeze gute yego merci beaucoup bo byahavuye biba muri Bright Show aja mu byo mu byasenge Josiane ariko bakunzi bagise nibaza yuko iki kiganiro kiza kubagirira akamaro yego Bright Show twatanguye tubazanya ngo ni iki imaze iki bayigirira iki twavyumvise ivyo byose kandi je numvise en soi n'icyumviro ciza mbega none nta muvukanye yatubwiye ngaho yuko bamugiriye Bright Show mugabo itari y'amakado ari impano nivyo nagira mvuge atari na surprise hari abavuga bati jewe shaka muzoze tuyage mu mpimanuro ni nkuko hari umuntu na dejibaze umuntu ari mu Rwanda naje numva mpamagara turi mukuzi dufise umugenzi kandi twe dukeneye impanuro gusa nta kindi turahura aho hantu ndavuga ndabyatagura turigishanya erega nabo bafise ibindi nanjye baca banyigisha ibibazo bakubaza vraiment turaryoherwa turagira iki numva ndaryohewe nabo baravuga ati vraiment merci bread zose si z'amakado bread zose si gato simaka amadepense menshi kuko n'uwo mukobwa bavuga ko ari we yavyiteguriye kandi hanyuma kandi nabuciriyemo nabo n'uyo wundi bafise icibiro kibi cyo gushaka kugirira nabi uyo mugeni canke uwundi muntu ari muri urwo rubanza ntaronka hameneka none abantu bahuye kugira baganire kugira ngo bungurane ubumenyi wumva shetani yoroha ahiduca habwo ibyo bintu rero gusaba ikintu cyiza cyane kuko hariho n'ahandi bavuga hari imiryango imwe bavuga bati wajije umukuzi yine cyangwa wajije bo bavukana n'umugeni akavuga ati oya twebwe nta Bright Show twateguye mugabo ndiyo batabateguye iyo y'amakado canke iyo sino rubanza bashobora rero gutegekanya iyo seansi yindi y'impanuro urabona rwa ruririmbo ngo ngoma ya ruhinda ngo rwatwebwira amahoro ngo ndare ndayagasezera urungane ngoma ariko arasaba ngo ntagende uwo munsi ngo bamureke basasibe gato ngo asibe uyu munsi ngo ararera ngo arare ngo asezere urunganwe kakaba ku kajye wo kugusezera urunganwe kuko batekererane bamutekerera impanuro kwa nyuma kera aho wamenga umukobwa agiye guhera erega none waza kutabugiye mu bintu bikomeye ni aferi ikomeye nukuri n'ubu ndabihamya kugira mariage oya sijya kandi yera kajya kabyino kavuga ngo nzopfa ngo musaza ndi nkunda genda ruhayinda ngo genda ruhayinda uruku hayinda urupfu nyene ndagwishiriye nkuko mengo ruhinda kanyoni karitse kwibenga ruhinga umuyaga urazura karutsa
ngoma ya ruhinda nzopfa nzokire sindayo twaragize twewe ntitwapfuye Imana ishimwe ko yaturokoye abantu rikose bikareka nuko rero urugo si ahantu hateye ubwoba yego mu rugo si mw'ishamba urabona muri zino mbyino za kera ubu ntibakizivye imbyino zaba zitera ubwoba kera abageni yo jewe ndafise bakabangwase bakumva nyene umengo bagiye amukuzine yandijije vrema niga bijyaye yabikuye hehe yarandirimbiye baje gutwikurura sinibuka melody ubu nyene papa uramuhevye baba neve bose urahevye mama yarandirimbiye ibyo bintu ndarira ninkiba aje kubimbwirira iki hama rero abadamu bari baje baritwengera wayi kaririza ngo rikaririza ariko nyene c'était essentiel emotion yabari kuko twaciye turira na mukuru wanje byaba ari sensa yari bari karabikwibutsa hanyuma kandi ni vyiza kugira ngo nyene wumve ko uhinduye tahure guhinduye ubuzima ugiye mu bindi mugabo naho nyene bakagutera ubwoba gose none siko mugabo yaciyambaza na de none ngurikijwe nuko dusigaranye none hateye ubwoba koko mu rugo no yaye si ibyo n'amajambo bavuze na ma emotion ngo gikoko ngo utazishamba ngo byashaye utazi inzu yamenye hari yindi yo ibintu byisigaye bakati ariko noneho ntitubarambire banywanyi ba Vibes TV iteka rya Vibes TV iki kiganiro twe twakigize kugira ngo dutahure radishawa mbega baravuze ngo imanza zimwe twora tukagira izikenewe gusa mugabo turashobora no kuhinyanyuriramo tugakuramo iyo aspect dépense iruhisha abantu tukagira akakanya keza k'impanuro k'ikiganiro shukungurana ubumenyi kugira ngo ndakongere ko abagiye n'abataragenda nuyagiye twese twungurana ubumenyi tumenye mbega urugo niki mu rugo habera ibiki n'ibiki ntawe ushobora kubitondagura byose ngo bimenye kuko nta rugo rusa n'urundi ariko hariho byinshi ingo zihurirako none rero akajambo ka nyuma twoherezako nuko radishawa simbi nkuko benshi bayibaza ariko umwe wese nk'uko twavuze ku manza abikore aravye uburyo afise hama n'abariko barabitegura barabe mbega nyeneyo uwo bayigirira akunda iki bibaye ngombwa umukobwa arashaka kubisaba jewe mubingire muze mubwire atabisabye mwe muri ruhande murashaka kuvuga ati uyu akeneye iki gusumba iki ni nkuko na deje mushaka kugura ayo makado mutagize urubanza rurerure akaza bisanga ngaho mwabimuguri neza cyane ivyo byose ni ibintu bishoboka bride show simbi guherekeza umukobwa gusezera umukobwa agira agende kurongorwa akikujwe n'abakobwa n'abamama bo mu muryango n'ababanyi n'ibintu byiza cyane kandi no kugira ngo bwabwo batwavuga babo mukuremwe bamwereke ko atagiye gupfa nyabo nawe ariko ari intambwe nziza bamukure mu bwoba hama izo bride tuzishire mu nyigisho zitandukanye twavuze zitatu mugabo mu rugo hari ibintu byinshi cyane rero nibaza yuko no gushimira wowe kubera wazanye iyo suje wafashije kugira publicité mu Burundi tutabasha anagenda musigara ko nibo bibona ukemera kubyara ubuzima wemeye ubuzima buraza kandi bikagenda neza tugafashanya tukigishanya uzonyigisha nanjye ndakwigisha nuko yiteze turisangira bakunzi ba Vibes TV ndabashimiye cyane ko mwadukurikiye impanuro turonse turazumvise kandi nukuri umwe wese nimba wubatse urugo ukaba uri umukenyezi mu rugo nimba uri umwigeme ashitse mu bigero nimba uri inasenge w'umuntu canke ukaba mushiki w'umuntu canke ukaba inakuru y'umuntu canke ukaba uri nyina w'umuntu ukaba wubatse ukaba uri umugenzi w'umuntu ari mu kubaka urugo menya ko nta cizana byose birarondeka dore ko byose birondeka tu es la responsabilité umunezero Josiane azogira mu rugo wiwe cyane sivyo none bamushuye ko nzoca ngaruka kugira hanyuma je la responsabilité yuko nawe womererwa neza mu rugo iwawe tugire tugarukane rero
ico ciyumviro iyo susi nziza umwitwarariko mwiza ukumenya yuko abo bigeme turungika mu Burundi barakeneye izo mpanuro batekererwa, barakeneye ako kanya tukabafatira, tudashoboye kubafatira twebwe turondere abagenzi biwiwe mugabo twumve ko ari important ko uwo mwanya nk'uyu ubaho. Umuntu ntagenze umutwe nk'uruyuzi ariko agende ariko nari naraturoze haje Imana irakunda uwayo hajya Imana irakunda imfuvyi ntibabikubwiye ko Imana ari se w'imfuvyi agira tumenye ikatumenyera byose nibyo tuzokenera ejo na hirya y'ejo ikabibizi kurusha ubundi wese ikabitunganya kandi bikagenda neza iragaheza gike. None rero turabashimiye cyane mubandanye mukurikira ibiganiro bya Action Vibes TV. Iki kiganiro mu kirabe mugisangize abandi bose muzi ko bagikeneye, mugire subscribe niba mutarayigira, hanyuma tugumane tubandanye twigishanya, tubandanye dukuza iteka Imana yaduteye cyane gose. Bye bye.